Borçlanmak zorunda kalmak birçok aileyi kısır bir döngüye sokuyor. Bankalar seks işçilerine kredi vermiyor. Seks işçiliğini gelir kaynağı olarak kabul etmiyorlar. Arkadaşlar, Faiz isteyen tefecilere yönelmek zorunda kalıyor. selamünaleyküm. Bu videomuzda Asus 555Y SSD takacağız. 128 GB. Nasılsınız? İyisinizdir arkadaşlar inşallah. Hayat güzel geçiyordur inşallah sizler için. Arkadaşlar bunu bu şekilde aşağıdan açılıyor. Şöyle müsait boş bir yer bakıyorum. Kendisini Mumbai'de seks işçilerini çalıştıran kişiyle tanıştıracak aracıya gitmiş. Seks işçiliği devletin izin verdiği bu ağ üzerinden işliyor. Seks işçiliği Hindistan'da yasak. Ancak kadın ticareti yapmak yasak. Ne var ki polis görmezden geliyor. Hindistan'da 15-35 yaş aralığında milyonlarca seks işçisi olduğu tahmin ediliyor. Şöyle ayarlayacağız. Bir saniye, bilgisayar açıktı herhalde. Enerji yok. Bir an açık sandım bilgisayarı da. Hindistan'daki Girinev köylerindeki yoksulluğun bir sebebi de damgalanmış olduklarından kaynaklanıyor. Bu köylerin sakinleri en düşük seviyedeki bir kastın mensupları. Bediya, Baçhara ve Kanjar gibi bu köylerin mensup olduğu etnik kökenden gelenler uzun süre göçebe olarak yaşadı, sürekli yer değiştirdi. Bir tane vidayı sökmeyi unutmuş. Kadınlar seks işçisi olarak çalışmaya itilmeden çoğunlukla dansçı, akrobat ya da sihirbaz olarak çalışıyorlardı. İşleri ve yaşam tarzları nedeniyle İngiliz sömürge yönetimi bu etnik kökenden gelenleri bir tehdit olarak görmeye başladı. 1871 yılında Suçlu Kabileler Kanunu'yla suçlu olarak sınıflandırıldılar. Bu Hindistan'ın bağımsızlığına kadar böyle kaldı. Günümüzde hala bu etnik kökenden gelenler ayrımcılığa uğruyor. Ön yargılar var. İş bulmaları neredeyse imkansız. Ailenin erkek bireylerine kalıyor. İlk önce bataryayı söküyoruz. Bataryayı mutlaka sökün. Enerji varken hiçbir parçayı ellemeyin. Bataryayı söktük. Arkadaşlar bir de bu makinalarda şu hard disk kartı o kadar kötü ki, yani tasarım, yani bir tasarım bu kadar nasıl kötü yapılabilir diye düşünmüş herhalde Asus bu bilgisayarı yaparken. Bunu yapalım demişler. Daha kötüsünü yapamayız demişler bence. Ve bunu başarmışlar. Neden derseniz, hoparlör bunun üzerinden çalışıyor. Bu taraftaki kulaklık girişi bunun üzerinden çalışıyor. USB aynı şekilde. Kartlik de bu kartın üzerinden çalışıyor. Ve şuradaki bağlantı noktası o kadar kötü ki, yani yanlışlıkla oradaki ayaklardan, yani lehim noktalarından birkaçına zarar gelse bilgisayarınız komple çöp duruma düşüyor yani. Birkaç tane aynı şekilde elime geldi makine. Parçalanmış o soketler vesaire, kartlar bulunmuyor.
yaklaşık 1,5-2 sene önce bulduğumda 400-450 TL falandı kartın tanesi. Ve ben bağlantı noktalarının soketlerini buldum. Çin'den getirttirmiştim. Birkaç tane getirttirdim. Birkaç kartı o şekilde canlandırdım. Biraz montajı uğraştırsa da ucuz yollu müşteriyi memnun etmiş oluyoruz yani. Bir saniye. Toprak alan, en miktardan yapılmış kadınlar. Hindistan'ın geri kalan yerlerinde bunlar yapılır. Kimileri köy tamamen terk ederek geldiği, yolda kadınlar SSD'yi takalım. yerleşiyor. Birçok erkek kadınlara evde destek olarak ev işlerini yapıyor, çocukları büyütüyor. Ancak seks işçileri için aracı olarak çalışan da var. Arkadaşlar bir arkadaşımız yorum yapmıştı. Neden Ve bu tamamen ucuz marka terk SSD'leri kullanıyorsun diye. özellikle Elimde yaşlı arkadaşlar zor olabiliyor. ucuz marka da var, pahalı marka da var. Sadece seks işçisi Biz- olarak çalışan bir kızı vardı. Ben- Ardından kızı öldü. Muhtemelen cinsel yolla bulaşan bir Bir hastalık. müşteriye Tek ailesi kızıydı. Ta ki ölene kadar. fiyat söylüyoruz. Söylediğimiz fiyatı Burada birçok kişi müşteri her zamanki gibi ucuz olan tercih ediyor yani. söylüyor. Ankita'ya kalsa bu işi bırakıp evlenmek istiyor. Ama ailesini geçindirmek zorunda. Rachna çocuğuna iyi bir eğitim sunmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bunun kendisi için de bir kurtuluş yolu olduğuna inanıyor. Ancak bir yandan da bu köylerde ufak da olsa bir değişim var. Uzunlagar, seks işçiliğinin bitirilmesine çalışan bir STK tarafından desteklenen bir öğretmen. O kurtuluşun eğitimden geçtiğine inanıyor. हमारे कुछ परिवार ऐसे हैं कि जिनको एजुकेशन से जोड़ा Evet. आजकल देखिए Şimdi एक बच्चे ने SSD montajı bu şekilde arkadaşlar bu makinede. जयपुर में जेल Sormak istediklerinizi bana yorum olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Elimden geldiğince video ve bilgi paylaşmaya her zaman çalışacağım. Devam edeceğim. İnşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir saniye. Şu diskin videolarımı takayım öyle kapatayım videoyu, olur mu? Taşınmak zorunda kalan etnik gruplardan Bunu da şöyle atayım. Onun da ailesinde seks işçileri vardı. O bu geleneği yıkmak istedi. Önce kendisine, sonra da akrabalarına okuma yazma öğretti. Eğitim Montaj bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. buradaki